Abdhina ngebbhur aèng, Kè Mosleh, ngabi' bânnya' pa' kalè titik sobung sè sukses. Molè dâpa' ka roma, pas dung-tèdungan la ceremmet, pèssè la tadâ' abdhina. Pas noding ka tanèyan, bâ'ân bi' engko' èebbhurrâ. Mon kalowar aèngnga, ko' ngonjhânga Kè Mosleh. Dhâddhi ghulâ èghâbây ro-morowan. Èeddhu bân tana ghulâ. Pas ngorok tokang ebbhurrâ, "Yâ, ebbhur, è. Bân tao dâri sapa, rè, marè èano, rè, la. Marè ètèngghu jâ' bâdâ, engko' la ta' kèr-pèkkèrna." Ri'-bâri'en rowa ècongngo', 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 padâ sè sukses. Sè tèjhâ ngo'-congngo'an, la tebbhur. È dimma? La terserah bâ'ân, poko'è è dinna'. Ka'ènto lè 3 arè aèng tebbus, Pak. Wah, pas bânga-bânga entar ka roma. Pas pangajiân terserah.